Балыыһа бастаан тутулларыгар биэһэн куойкалааҕа. Улахан түннүктэр, уһун көрүдүөр, аарыма ааннар, барыта бэт өрдөөҥү кэм туоһулара буолан күн бүгүҥҥэ дылы тураллар. Бу үйэ саастаах дьиэҕэ нэһилиэк олохтоохторо билигин да маҥан халааттаах аанньалларыгар эмтэнэ-томтоно кэлэллэр. Үс круглосутка куойкалаахпыт уонна биир дневной стационар диэн. Улус киинтэн наһаа ыраахатарбыт быһыытынан биһи первой помощь барытын бэйэбит оҥоробут. Араһаны хирургическай, стоматологическай да булуон сөп, гинекологическай. Ол иһин отон үлэбит түүннэр күнүстэр оргуйан олорор. Балыыһа тутуутун боппуруоһа хас үрдүк сололоох кэллэҕин аайы биир бастакынан көтөҕүллэр кыһалҕа буолбута ыраатта. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир аныгы аппараатын хааччыллыбыт балыыһа нэһилиэк бүттүүн ыра санаата. Өрүмүөн үлэтэ да быстах кыра кыракый өрүмүөннэр кырааска эҥин эрэ диэбит курдук уонна буола ол диэбит наһаа эргэ буолан эмэҕирэн игиннээн өрүмүөнү даҕаны тулуйбат осенэн кыһынын тымныы. Барар кэлэр бириэмэтигэр бириэмэбит биһиэхэ ыарахан дьиэм уотум таах мээлэ итинник туран хаалар киин соҕотох буоламмын эмиэ моһуурабын бөһүөлэк иһигэр баара наһаа үчүгэй. Бу күннэргэ правительство председателин солбуйааччы Ольга Балабкина Баайаҕаҕа сырыытыгар балыыһа дьиэтин анаан-минээн көрдө. Нэһилиэккэ саастаах дьон элбэҕэ бу олохтоох эмчиттэр үлэлэрин түмүгэ диэн бэлиэтээтэ. До 90 лет здесь живут люди, да, и, соответственно, значит, тут общая атмосфера, которая здесь есть, нужно сказать, что, значит, и учреждения здравоохранения, несмотря на то, что вот у них такое здание по профилактике работают хорошо. Угу. Поэтому у первичного звена сегодня будет задача первичная профилактика, поэтому, соответственно, значит, будем принимать все меры для того, чтобы в том числе улучшить их материальное положение. Чахчыта да ханна идэлэригэр бэриниилээх дьон баар, онно үлэ тахсыылаах. Манна эбии үлэлиир условиен тупсарыы билиҥҥи олох ирдэбилэ буоллаҕа. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.